Formaling nga nagipila iti kandidatura ni Vice Mayor Ryan Singson. Akas agpaidasig nga diputado iti muna a distrito iti Lucusur. Sisosuportamet dagiti pamilya ken gagayem. Pakairamanan dagiti mamayores iti umuna a distrito. Pakairamanan dagiti sanggunyan kabataan iti probinsya. Nagnagna dagiti nasaong opisyales nga nagrubot da iti Bigan Plaza Hotel. Aging ganan adanon da iti provincial Comelec ket ditan nga sisiisem ken sisiragsak nga nang ipakita iti nagpilaan ni Vice Mayor Ryan Singson iti syudad Abigan. Maragsakan na kunay. Dito iti ururahin tayo, dito yung aldaw na panag-file tayo, dito yung certificate of candidacy para congressman para iti primero distrito. Nakunapi nga nakasaganan iti panagkampanyada kada barangay iti first district iti probinsya tayo. Yor ore dalang iti nakaituding nga aldawen. Ket ditapay nga innala na pa iti gundaway nga dimawat iti dispensar kadigiti barangay nga saan na atenderan iti panagpiestada. Kapuanan iti kinado at trabaho na. Mayat met DJ na kasango tayo. Dito yung bagbagato yung democratic country. Anyone can file, anyone can run. Kasi ako nangarod ni Apo Governor Chavit. Ngayon dito talagang agtrabaho tayo, makita may lang ti tao. Nagyaman pa nga rod ni Vice Mayor Ryan Singson kadigiti mamayores iti umuna a distrito. Kapuanan ti intedda nga oras ken kuana. Ore amuna nga ado iti pakakumikumanda ket napandalata kinuyog iti pinagpila na ken impakita da iti suporta kanyana. Organize lahat ng leaders pupunta sa iyo. Kayo na bahala mag-file. Hindi siya makasunod dahil pinaiwan yata ni Congressman Manny para sabay-sabay na lang daw po silang umuwi dito sa Pilipinas. May kadosing aldaw iti bulan a Mayo, bigat iti napiling aldaw iti pinagpila iti kandidatura na, kapuanan ti isu iti nagtutungtungan iti kaaduan. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.